amen happen puhui pakar kehidupan kecil siapa memang hak sekolah memang hak sekolah apa itu kalian sedang menghan kalian bisa dan untuk konservasi siap doma siap dan hanya tahun doma di masa student yang mereka itu doma kalau dia itu poin presiden ya sekretari mungkin selesai apa soal ada yang ini One of the AACSU World Cup President Secretary Muhammad ini dak indeng kre ini itu dak ronghang nok hum itu asomang thai kar nilo dan dak umrang susi ini ke dak itu talon pono lasi itu ronghang asor itu kunang kolo nok hum itu dak kemang pun bangke itu ke dak ronghang atum dak nilo itu kar bikur ko punang ko lasi itu dak non somang sip ini dak itu ronghang atum bangke itu athai pi kemang pun bangke itu ke dak itu kaprek aku rapan kaprek atum pan itu dak keber poni kali dak itu ronghang ke plan kosong si ronghang ke plan ma kosong si itu ricu ke lo ma lapen itu dak iprang ke bangji itu dak nok hum pendang lo itu dak ricu pendang lo hadak bidi sore itu dak rat det itu karbi khai ricu ke itu dak nilip ni hang pupelo itu ke karbi dak ciklu kitura ni kitura dangan so ricu lo las itu melahai kam klaim kon misen ni pha las itu ano hum tak seng pono ke namtang ningkan lo pini ciklu ardi lo las itu amang te pono las itu ke bang rohang tum ke langsung kardom ini lah bangso channel ke lang abang pu bang pi teman kadaw yang nili niak long tan kardom pergi lo tapi herang ke bitung khansa men nili niak long pen RNC amai pu ahin pen kardom pergi lo nili tum keceng si bang ke bangso ronghang nok hum kiseng neng kenang sap pu matate tebon se tame isi ang deng akisung ang polo nilitum karbi kurpong bong rong khang po tum helo karbi recho atheng lo mate akhei lo lasi labangso karbi recho aphan nilitum long hadak rong arak long sitame recho pu atheng pen exercise long le lapen kali kalang chok ceta kaprek abang pu tum arbok po alang lipan kapasung je pan rirok titi raso joine si jase met pepen kecing aku senglo tebon sita menil tum keng kamang chair bom mukian ke nilitum isi a feeling mate isi nilitum che thagam lo ilitum helo ronghang tum helo karbikur pho pen ke pudam lo te ilitum helo recho pulo te ilitum arpudu karbikur pho tum masna melitum imisen atowar Japon lagi, tapi ke unan pen ke ilitum ajutang jubat pindeng support nim rokom kado kobi ilitum pereng pon aphan ilitum Japon nang ji pura nilitum mahin isi feelings bang lo la setting mesin ilitum don keng kam ceyor pon bom lo athema ilitum akhe ajoyne karbi bu ajoyne mate ilitum la inglong asuk bu ajoyne ilitum phan सरकारे हिन पेंसना में किलू केलम मते
backward community pu nang matasi ilitum phan ST pu recognize nang pilo laso ST po joni si ilitum phan Karbi Anglong Autonomous Council mate dak dimahasa phan sitame sarkari rin pen ilitum phan ipilo lasi la bangso aja kongge ilitum katuk wita enjoy ra pet nangji Karbi itum Karbi kurpho ana bangke ilitum dhorom jipupe mate kurjon jipupera ilitum la bangso ST po ja bangke ilitum mane enjoy la rapet long nang po phansi ilitum bangso kamat hapon paprang ponlo lasi ilitum jongsi ilitum majutang jubat tindeng sumkot nim rokom kadok yang si kibir lu pulote anisima anisige ilitum ST putanang vir deji ilitum autonomous state mate ilitum la bangso a council muapike a council ke dui mane mate la posisi wai mane temonstra me ilitum phan power bange anisia sab anisia jiso nang sis bom pen bangso ahem bangke hem jongjong chapo anuyok arjap sa chapo ajakong bangke avedar to pulogitum mathadamsi nilitum un anpen ke la ronghang putum bangke karbikum hobhan kijapon pen anso se kepapang ponte iron sen litum kachisi kecedang do lancor nona matke karbi la ronghang no kum tumai karbi kurpho la ciklo kitur dangan ani tur dangan konama kedo cihumri po la se la kato be karbi phanta ning sigat pen kengkam sigat pen inkling si klai si iris isi irirat ateng siniltum kekrem poni phansi bori ponbom lo la si nilitum mangke non la da Karbi Anglong pe ensil pe Meghalaya pe pu Sonitpur Tezpur pupe Nagaland ba Mizoram mate pu Arunachal pupe nilitum la all India phan ke phialam lo isa nilitum la tirthe dang ciklo kitura dang ami tura dang Karbi phan ange jongsi nilitum jongsi jakong du horang du ute nilitum pangrum mosi nilitum aprang ke dami phan nilitum chingwai chingsai pen bidi sore pupu cepacoy pen nilitum kengkam cier pen bisi kachisik do lancor news like lang do solang do arat akan dili pen korong to kadom pajer reglo lalu pini dak di Mahaso district mata umrong pamalong NRC club along ronghang nokhum mata ingdeng krini amange thek naga talon mala suna talon nang gibi nili ho neneng long pen nengarong lo mason iricho mata dak di Mahaso kido Karbi arat ta dak do ponang ni mang chanomri thek podang ni panda korong tu pajer ponno pasona thakse anale tum dak pini di Mahaso long mata umrong so NRC club long mata dak na chutong dun man peng kiduan atum kusamilang tum Meghalaya state pentawang along Chaprek state pentawang dapen Karbi Anglong east west pentamena chutong thai dapen Moyadar dapen man peng itu tuman ta na chutong thai dapen ex MEC tuman ta na chutong thai maso na chutong thai penin pen nengarong paralo nangla tum sana chorong thai pan ang tum kadu hen penili korong ki pajet